Debe ser el gatito más pobre que hayas visto. Ese día, la mujer, de camino a casa, encontró un pobre gatito rodeado de moscas. Ella abrió la mosca suavemente con un ventilador. La mujer inmediatamente llevó al gatito al hospital para su atención. El pobre gatito sufrió hasta convulsiones en sus extremidades. Después de la cirugía, la condición del gatito mejoró. Desde el principio, el gatito se mantuvo inestable hasta el punto de poder correr pequeños pasos. A medida que pasa el tiempo, el gatito es cada vez más alegre y saludable. No solo aprende a ayudar a la mujer a capturar ratas, sino que también guarda todo el tiempo en el camino de la mujer al trabajo. Debido a que el gatito muere de hambre todos los días mientras vagaba, la mujer prepara una comida demasiado nutritiva para el gatito, lo que hace que finalmente crezca como un gato gordo.